Lalu nyoe mandum. Nyoe saboh video khusus keu Teungku Roni, Roni Ahmad, Bupati Aceh Pidie. Hai Teungku Roni Ahmad, peue nyang ka neupeuteubiet video lé droeneuh nyan untuk neuajak masyarakat Aceh Pidie neuyue jak peukong NKRI lom? Hah? Peue super power droeneuh? Peue power nyang ka droeneuh pakèk? Hah? Peue power? Power nyan hanya bak Allah sagai sidroe, hana bak manusia. Hana bak manusia power nyan, power nyan cit bak Allah sagai sidroe, hana bak manusia. Peulom bak manusia zalém nyan hana iduek power. Jadi, peue tujuan droeneuh Teungku Roni untuk neuajak masyarakat Aceh Pidie? Peue tujuan droeneuh untuk neuyue jak peukong Jokowi? Ka nyoe, peue tujuan droeneuh? Na neuteupeue si Jokowi nyan ureuëng reuloh seumeujid? Hah? Na neuteupeue? Na neuteupeue Jokowi nyan ureuëng peuhanco ureuëng Islam? Hah? Na neuteupeue? Meunan cit keu awak FPI. Nyan nyang FPI nyang meungaku droe mujahidin nyan. Hah? Nyan kon mujahidin nyang seutôi jih nyan. Nyan mujah syaitan nyan. Nyan panggong sandiwara nyan FPI nyan. Nyan kon mujahidin, hana pat diduek mujahidin, meusaboh jamok pih hana maté. Meusaboh jamok pih hana maté lom, bahkan nyang sidroe Ahok nyang peunista, nyang peunista ayat Al-Maidah nyan, hah? Hana ditangani. Hana ditangani. Peulom teuk jak meujihad awaknyan. Soe toh jihad? Jihad sot nasi bungkus. Hah? Jihad plueng-plueng binéh jalan, jak surak-surak nyan, jak peugöt demo nyan. Peue na geuyue? Hah? Na geuyue lé Nabi nyang demo nyan? Na geuyue? Bèk ikut-ikutan di geutanyoe. Bèk ikut-ikutan Jawa. Meunyoe beutôi ingin meujihad, hah? Tamong u Marawi keudeh. Tamong u Marawi kiban dibantai. Tamong keudeh u Burma, u Myanmar ho. Jak bela bansa, jak bela syedara neuh ureuëng Islam. Bèk jak ôk-ôk mujahidin. Abéh peuet sa tamong keu 22 sa, 212, Wiro Sableng. Nyan peue jilek ka nyan? Hah? Peue jilek ka neupakèk nyan ureuëng dalam FPI? Bèk bangai geutanyoe, bèk keunong peungeuet, bèk keunong peungeuet buet awak Indonesia nyan lom. Hah? Tujuan geutanyoe bansa Aceh nakeuh untuk tareubot keumeurdekaan bak Pancasila, bak peunjajah Pancasila nyan. Untuk tapeukong huköm Po teu Allah. Meunyoe Aceh gohlom meurdehka, huköm Po teu Allah han teudong lom di Aceh nyan. Gadôh tanggéh géh, tanggéh géh bak Jawa nyan. Bak peumeurintahan Jawa nyan gadôh tanggéh géh. Na dibi syariat Islam, ka bangga. Óh lheueh nyan syariat Islam pih hana beurlaku, adak beurlaku pih keu fakir miskin sagai di Aceh. Hana beurlaku, meunan keunong aneuëk peujabat, dialihkan hana laju. Jadi bèk geutanyoe bansa Aceh, bèk sampai dipeubangai, bèk dipeubangai. Na neudeungoe? Meunan cit lagèe Habib Rizik. Dijak u Aceh, undang keudeh lé bansa Aceh. Peue meurusan nyan? Hah? Peue meurusan? Peue meurusan geutanyoe ngon jih? Soe jih? Soe geutanyoe Aceh? Bèk ban ka carông deungon hadis, deungon beudakwah ka tanggap nyan ulama. Bahkan tajak peugah nyan keuturonan Nabi, naudzubillah min zalik. Soe toh keuturonan Nabi ureuëng bela NKRI hareuga maté? Soe toh keuturonan Nabi? Ci peugah siat keuturonan Nabi. Bèk seumbarangan geutanyoe tajak peugah-peugah nyang kon-kon keuturonan Nabi. Hana keuturonan Nabi lagèe nyan, hana, masa Nabi mantong hana geuyue meudemo. 7 milion droe leubeh sigoe watèe demonstrasi nyan, watèe dijak peutreun Ahok. Peue na keujadian, bahkan droe payah plueng ho. Inoe ban ka carông meudakwah, ban ka carông ditik hadis dua krek. Oh, hayeue that. Diceurita keu peukara Aceh bacut. Oh, hayeue that lom. Iteupeue seujarah Aceh. Ka nyan nyang tujuan Habib Rizik nyan untuk dipersatukan bansa Aceh dalam NKRI. Nyan tujuan sagai. Bèk bangai ureuëng droeneuh. Nah, bèk bangai. Bèk bangai, bèk dicuci utak lé awak Indonesia nyan sabe geutanyoe. Geutanyoe kon, alah, ya subhanallah. Ya subhanallah. Bèk sampoe geutanyoe dicuci utak lom. Hah? Geutanyoe peue tujuan? Tujuan ingin takeuneuk reubot Aceh meurdehka bak peunjajah nyan, talawan. Talawan peunjajah nyan. Bèk tajak ajak masyarakat untuk tayue jak peukong NKRI lom, hana hak di geutanyoe. Hak geutanyoe nakeuh tareubot Aceh meurdehka. Meunyoe Aceh ka meurdehka, insya Allah huköm Po teu Allah akan tapeudong di Seuramoe Meukah keulai balek. Ya, nyoe hanco that ka Aceh jinoe, cukup brat hanco, pakon hanco. Meunan cit pakon Aceh han meurdehka, na neuteuka Aceh han meurdehka. Dikarenakan peumimpin-peumimpin zalem dan ulama suhu, nyang han geutem bila Aceh meurdehka, maka Aceh hana meurdehka lé. Nyan akibat ulama suhu cit nyan. Ha? Ulama suhu han geubi seumpôh. Han geubi poh ureuëng Islam. Meunyoe Islam Jawa nyan dipoh ulama Aceh jeuet, dipoh bansa Aceh jeuet, bék teulawan. Kon lawan awaknyan nyang peureuteh Islam, Islam munafék nyang di Indonesia nyan dum. Jadi meunyoe geutanyoe taikot ulama suhu, jadi meulupakan Aceh meurdehka. Nyan ulama-ulama nyang dong-dong bak pintoe peunguasa jinoe nyan hana peue taharab. Hana peue tajak harab geutem peujuang Aceh meurdehka balek nyang geutem. Masa watée ulama jameun nyoe, ulama awai. Nyang geutem bila. Bahkan geupeuhareuem nyan Pancasila nyan ulama jameun. Na ulama jinoe, ha? Nyang taangkot, nyang tasanjong-sanjong, nyang tabangga-banggakan ulama Aceh jinoe na, nyang peuhareuem Pancasila demokrasi nyan. Na. Ha? Aci peutunyok salah sidroe toh ulama nyang peuhareuem demokrasi Pancasila nyan. Ci peutunyok siat. Bék jak hah-hah ulama, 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 ulama. Ban ka jai aneuëk murit, dayah raya disanjong lé peunguasa nyan ka ulama takira. Piôh-piôh lé beuh. Ha? Piôh lé. Ateueh nama ulama nyang peulikot peujuangan Aceh meurdehka nyan kon ulama. Kon ulama. Bék salah-salah. Ulama kareuna na ulama dua boh bagi. Jadi geutanyoe bék ikut-ikutan. Ha? Bék ikut-ikutan. Hana suah. Hana suah ikut-ikutan nyang buet-buet beurhala nyan hana suah. Geutanyoe ingin tareubot Aceh meurdehka, reubot balek bak peunjajah nyan. Nyan tujuan bansa Aceh. Jadi hai keupada Teungku Roni, Roni Ahmad, adak meujeuet neuseutop. Ya, neuseutop, bék neuajak masyarakat neuyue jak keudeh u Jawakarta. Ha? Meunan cit awak FPI. FPI top. Top babah-babah keudeh, bék teuga that peugah haba, bék jak pujoe-pujoe droe, bék jak bangga-banggakan droe mujahidin. Hana iduek mujahidin lam tuboh awak kah, meusaboh jamok pih hana maté lom. Peue peugah mujahidin? Hah? Mujahidin peue mujahidin? Mujahidin ék moto kôb mewah-mewah meudahoh ideh rata sagoe. Peue mujahidin? Hah? Mujahidin tatoh. Mujahidin. Gadôh jak meudahoh binéh jalan ideh jak mita sumbangan bak masyarakat Aceh. Nyan peue tujuan nyan? Na geuyue? Hah? Na geuyue? Meunyoe beutôi-beutôi ingin membela nyang hak, tamong jak u Myanmar iho. Tamong u Marawi keudeh jak lawan. Kafé-kafé munafék dum, jak lawan. Bék jak ba peugah droe mujahidin, mujahidin nyoe mujahidin jih, hana muphom mujahidin pih. Ék-ék teuma lé tajak peugah mujahidin nyan. Hana muphom cap lé pih. Adoh deungoe Habib Rizik ideh. Peue Habib Rizik meunyoe jih hana salah pakon diplueng keudeh u Arab? Pakon diplueng? Hah? Yo keu Jokowi? Hah? Ci kalon video Habib Rizik nyang toh dipeugah huköm nyang toh. Nyang toh saboh video lé jih nyang dipeugah hareuem Pancasila nyan. Nyang toh saboh video. Ci peugah siat. Ci peutunyok siat toh saboh video. Jadi geutanyoe bansa Aceh, ha? Bék dicuci utak. Bék dicuci utak. Beucarông bacut bak neuseumiké. Nyan politik Indonesia nyan cukup cerdik. Cukup licik politik. Nyan keuh nyan nyang peureulée Abusyik peusampoe hai syedara meutuwah. Teurimong geunaséh bri that-that. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.